10. Son las 4 de la mañana. Los Splash Red hemos mostrado. Primero vamos a abrir una ventana y vamos a escuchar que se activa la alarma. Ábrete. No va a ser tan fácil abrirla, por supuesto. Tenemos que cerrarla si no va a salir. Y reiniciamos la alarma. Ahora abrimos la puerta trasera. Suena la alarma. Vamos a cerrarla. Reiniciamos nuestra alarma. Ahora vamos a abrir la puerta delantera y nos va a dar 10 segundos para meter la contraseña. Abrimos nuestra puerta delantera y nos corre el reloj de 10 segundos. Metemos la contraseña correcta y nos aparece la alarma desactivada y el foquito verde prendido. Pero si reiniciamos la alarma, cerrando por supuestamente la puerta delante. Abrimos la puerta y vamos a poner contraseña incorrecta, va a decir contraseña errónea y se acabó el tiempo y va a sonar la alarma. Vamos a reiniciar todo. Ahora vamos a poner modo Bluetooth. Nos conectamos con el modo Bluetooth con el celular. Le mandamos una A para abrir. Se abre. Una C para cerrar. Y todo el celular. Le mandamos una A en nuestro celular. Y luego le ponemos una C y lo cerramos. Y eso sería todo.